Şima oncî anaya vurayîşê vernamû vînenê, vernamê huwata vînenê. Yanî vernamê kesî vînenê. Nî kopula ahe ra yenê. Yanî taw vaj ahene ra yenê. Yanî o aheno, a ahena, ma aheme, ma ahene, şima ahenê, î ahenê, ez ahen, ez areyîc ahen. Yanî olmak a. Yanî vurayîşê namî, yanî vernamê verîn, vernamê diyîn ve vengê ezone, eze, eza. Ha, ezoyî esto. Ezemî esto. Ezem. Edû esto ya. Edûyen yanî. Edû. De nênusîyo esto. Yanî edûyen. E yene. Yanî ez yen. Ez yen. Vurayîşê nameyê yê venginî, ti vanê ti, yanî ê diyîm, ti ye, neyro, ti ya, vurayîş ya, eha, teha, ti ya, teha, ez he, ez ye. Hanî vurnî raşê hem pe ye hem pe ha vacîyenê, verîyenê. Hanî ti ya, ti ti ya, ti ti yê, ti ti ya, nayirika, ti ti yê, nayiro. Na ti ti ya, ca bi ca hem nayirî rê hem nayirika rê vacîno, vacîyeno. Hanî ez eze, ez ezone, ez ezeme, ez ese, ez ezo, ez ezono. Hew, hen, henî verîyenê yanî. Yanî î estê. Hîrê, yanî no vuno o, yanî merdim o, o, yanî pito, yanî vurayîşê name, yanî vername, oyo yeno. Vurayîşê name, o, o merdim o yeno. Kêna yena, çêna yena. A, şima vînenê tey est. Vurayîş a yo. Ko, ko yo, o yeno, ko, ko yo. O ko yo. Ma vînenê vurayîş yo. Ya ko. Sa, sa ya. Ko, ko yo, sa, sa ya. Yanî visêrî, zafêrî, merdimê, merdimê, yanî merdimî, merdimê. No vurayîşê zafêrî yo. Yanî hayê ahe û kopula ahe. Şima, şima yê, ma, ma yê. Ma, ma yîme. Sayê. Sayê. Koyê. Şima vînenê zafêrî şinê jûbînî het. Û sumînî şinê hema peyê, yanî yetê jûbînî, zê jûbînî yê. Nê nayîrî û maykî zafêrî jû yê, şima vînenê. Pê eya verîyenê, pê eya manenê. Herûna ye, hayî raşta ne ye, hanî nayeme vengina. Hayî nayeme vengina. Nî û suwînî şunî. Îda îta tîya ez wazen oncî nî vernamê xuweta, eno vuno özel zamirler, vernamê kesî, kişi zamirleri. Oncî şima rê vacîrî, ez, eze, şima vînenî, ez, eze, ez, ezo, ez, eze, edû, no edûyî esto. Gegû no e, teyna e, pê e verîyeno, e. No de vurayîş o. E. Yanî nêvonî es, vonî e. Ew esî verî yeno. Yanî e yene. Ez zona yene yanî. No emî, vurayîşê emî tey esto yanî. Ez em. Ez a. Noyî verî yeno yanî. Ti, ti yê, ti, ti he. Yanî nê heruyî vurayîşê taw vaj ahena ra yenê. Yanî astê taw vaj, yanî taw vaj no vuno emino. Taw qise. Taw qese. A. Ti, ti ya, ti, ti ha. Ti, ti ha. O, o yo, o, o ho. A, a ya, a, a ha. Ma, ma ma ye, ma ma he. Ma mayîme, ma mame. Şima, şima yê. Şima, şima yê. Şima vînenê hem pe ye hem pe haya vacîyenê, vacînê, verîyenê. Î, î yê, î, î yê. Zazakîya vengînî jûwînî wenê. Nê nayeme vengînî zaf jûwînî nêwenê, gegane jûwînî wenê. Nê herun na ye, e, herun he, e verîyenê. Şima vînenê vernamî nê vurayîşê ahe, raşo no ahe ne bera yeno ne vera. Zazakîya astê taw vajî xuyî nêvurnenê. Yanî xuyî teme mocenê. Sondenê, sondenê ma, xuyî mocenê ma. Eno adetîyê Zazakî yo. Eno hem Avestaya hewû, hem Farsa verîya hewû. Zonê mayayî, zonê mayê ewroyînî hem ayerînî esto, vacîno, vacîno. Şima enî vernamo jubîn ra vacêrê, jubîn ra çond voyî, çond kere vacêrê, viperserê, pers kerê. Hem enê vurayîşê namu, namunê hem enê vurayîşê vernamê xo atay, vernamê kesî jubîn ra perserê, viperserê, pers kerê. Şima rê rind o, şima rê ho, hew, şima weş vîr kenê, weş musenê, weş sesenê, weş mana het ra vînenê.